Ah. Omo. This thing sweet die. This thing makes sense. I wan tell you about Zobo. You don hear about Zobo before? I can't believe finally I am telling you about Zobo. Medical benefit of Zobo. If you no know wetin Zobo be, okay, Zobo medically or I don't know, scientifically, they dey call am hibiscus tea. E get many brothers, about 300 species. You dey surprise? Zobo, I have Zobo here. See Zobo. Zobo. Cold Zobo. Okay. So for those wey dey drink Zobo, you go notice say they dey put ginger, they dey put cloves inside. All these things make Zobo dey very, very nutritious. Me, I dey take Zobo because I know about the benefit. So wetin be the benefit of Zobo? The first benefit be say Zobo get things like vitamins. Zobo get things like acids, your citric acid. E get your fatty acid inside. E get minerals. Now, your vitamins dey help your immune system. Zobo dey help immune system well well. So your body go come dey protect you from infections. You no go dey sick anyhow. You go dey look fresh. Are you aware? Did you know that the ginger inside your Zobo dey help your GIT? E go help you with digestion. Go help you no go dey feel like say your belle no dey balance well. Yes, so e dey help well well. Zobo get one very good benefit. E dey help your body remove toxins, like detoxification. Wetin e dey do be say e dey support your body to remove yamayama. You come dey fresh, you dey look fine, your skin go dey fresh, you no go dey use bleaching cream, you look like roasted plantain. Your skin go look clean. Now, Zobo get one powerful benefit on blood pressure. I dey read online and I don see people talk say if you have high blood pressure, take Zobo. Zobo will cure your blood pressure. So I did my research. I went online and I checked medical journals. You know wetin I see? Yes, it was confirmed say Zobo actually fit help o. E fit help. They come carry out study, wetin we dey call randomized control trials, on 390 people. Dem give dem Zobo, make una drink. Dem give another people, dem no give dem Zobo, but the two of them get high BP. After a while, dem talk say, ah, Zobo no fit bring BP like that down. You know, the results, e no powerful, e no strong. Meaning say, if you get high BP, abeg, Zobo, this Zobo, e no go fit carry your BP down. Yes, e good for the body. If your BP high, you go need to see your doctor. Make your doctor help you manage your BP. No be say you go go drink Zobo, because when you go on Google, you go see am, dem write am for there. Zobo can help you this, Zobo can help you that. Yeah. So if you know say you get high blood pressure, abeg, abeg, Zobo, this Zobo no go cure your hypertension. You have to see your doctor, make dem help you. Remember when I talk about sugary drinks and the rest, and people dey ask me, so if you no want make I dey take sugary drinks, what else should I take? Take Zobo. Now, another benefit of Zobo be say e fit help you with rehydration. For those wey no like to dey drink water, you fit take Zobo sef. Now, this Zobo na special Zobo. This one, I can vouch for this Zobo. This one, you know why? Na my mama na im do am. This Zobo make sense die. As in, this one, I dey drink am well well. I get 1 gallon wey dey here now. So as I finish this video now, I go consume another full gallon. This Zobo make brain. So when you dey drink Zobo, as you dey drink am, you go close your eyes. You go drink am, go enter your belle. You go dey cold. You drink am, you come relax. All the benefits go come dey improve your immune system, go boost your immune system, go help you fight indigestion, go help you with bloating and the rest. If you know say you never start to dey drink Zobo, I wan beg you, go get your Zobo and drink, because me, I wan drink my own Zobo now. Remember, like I go always tell you, good life na wetin? Good life na sense. Ah. Omo. This thing sweet die. This thing makes sense. Go get your zobo now.